Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ kaꞈ teˇ g'aˇ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ miˬ ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ leh, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 7, taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Hk'a mvuhˇ hk'a na, maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ yawˆ maˇ yan k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo, awˬ viˉ leh awˬ nyi awˬ kaˍ lo, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh awˬ yaˇ awˬ duˬ, chaw yaˇ chawˇ chawˇ awˬ kaˍ lo ca cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha caˍ jaˇ ve leh maˇ hpehꞈ kuiˬ maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'a mvuhˇ hk'a na taˇ te, hk'a mvuhˇ hk'a na taˇ k'oˆ, hk'a mvuhˇ hk'a na taˇ yaw, maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te, yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te oˇ ve tawˇ hkawˇ chi maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, uiˍ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, awˬ htaiˍ mvuh ve maˇ k'oˆ, nehˬ ve maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ shawˍ piˇ taˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma chaw yehˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, i jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ yawˆ maˇ yan te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, vuiˬ naˆ yehˬ, vuiˬ naw yehˬ, vuiˬ yehˬ ehˉ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ hehˉ dawˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve vuiˬ yehˬ ehˉ kaꞈ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hpaꞈ yehˬ ehˉ, hpaꞈ toˍ lonˉ teˇ hpaˍ ceh taˍ uiˍ yawˆ yan mehˆ hpaꞈ ehˉ kaꞈ g'a kawˆ ve g'a yawˆ yan ve awˬ lawn k'o, chaw aꞈ te mehˆ yawˇ chaw hpaꞈ hawˆ a ve veuꞈ k'a shiˉ ve aꞈ g'a kawˆ g'a yawˆ yan ve pa taw, hpaꞈ ehˉ kaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Hk'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ miˍ tzuhꞈ ehˉ ceˇ. Uiˍ jaˇ ve aˬ miˍ lonˉ maˇ heˆ pa taw, aˬ miˍ ehˉ teˇ tzuhꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ neˬ k'oˆ leh, a yeˇ maˇ taˍ leh maˇ yawˆ maˇ yan te maˇ hpehꞈ. Oˇ ve kaꞈ teˇ yehˬ teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ, teˇ hk'awꞈ teˇ lawˬ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ lawˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ toꞈ baˬ k'ai g'a ve, i jaˇ law, teꞈ chiˉ maˇ heˆ neˬ k'oˆ leh maˇ keh-aw k'oˆ leh, a yeˇ maˇ taˍ ve leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve maˇ yawˆ maˇ yan te maˇ hpehꞈ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ yawˆ maˇ yan, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma tawˆ hpehꞈ la ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw cawˬ la ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ cawˬ ve hk'e, awˬ g'aˇ i kuiˬ cawˬ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ pa taw, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ la ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te la ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka nehˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ suhˉ taˇ jehˬ daꞈ le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ suhˉ, venˇbaˆ kaꞈ taˇ taˍ daꞈ, suhˉ kaꞈ taˇ jehˬ daꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ taˍ tuˬ, hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ k'oˆ maˇ yaw tuˬ, naˬ taweh maˇ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'a mvuhˇ hk'a na te ve, naˬ mvuhˇ naˬ taweh te ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ k'oˆ a ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 7, taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ hpehꞈ. Maˇ yawˆ maˇ yan te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'o, maˇ shawˍ maˇ caˆ ve awˬ ceuˬ nawˬ g'a hkanˍ tuˬ ve, naˬ mvuhˇ naˬ taweh te k'o, nawˬ naˬ mvuhˇ naˬ taweh ve g'a tuˬ ve, nawˬ te ve k'oˆ chaw nawˬ a ca poˬ maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve k'oˆ ve chaw, nawˬ naˬ mvuhˇ naˬ taweh te ve a k'oˆ chehˇ ve, nawˬ maˇ yawˆ maˇ yan ve a k'oˆ chehˇ ve, nawˬ hk'a mvuhˇ hk'a na te ve, hk'a mvuhˇ hk'a na te ve, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve, hk'a mvuhˇ hk'a na yehˇ ve, naˬ mvuhˇ naˬ taweh te ve, naˬ mvuhˇ naˬ taweh k'oˆ ve, naˬ mvuhˇ naˬ taweh yaw ve, a yeˇ maˇ taˍ ve chi hk'e te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi a htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ te chehˇ pa taw, nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ nawˬ geh k'awꞈ la tuˬ yoˬ k'o, nawˬ yaw ve tawˇ hkawˇ, nawˬ te ve kanˉ, nawˬ te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te a ve pa taw te maˇ na k'oˆ ve chi a G'uiˬsha. G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ g'a hk'a shuˍ ehˍ teˇ hpaˍ ve, chaw yaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, chaw yaˇ kaꞈ te maˇ na, chaw yaˇ kaꞈ k'oˆ maˇ na, yaw maˇ na. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ, a daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ ve hk'e yawˆ yawˆ yan yan cawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve naˇ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve pa taw, g'a luˬ g'a sheˆ taˉ ve htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 23, 25 awˬ hk'aw lo, Eˇliˇshehˇ Beˍteˍlaˆ venˇ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ 42 g'aˇ cawˬ ve, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˇ k'oˆ ve naˉ le, oˉ k'oˍ nyiˇ ve chaw ngaˬ hui geh tawˆ k'ai k'oˆ ve, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˇ, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˇ ngaˬ hui geh taˇ lawˬ haˉ tawˆ k'ai, nawˬ ngaˬ geh taˇ chehˇ haˉ tawˆ k'ai, haˉ k'ai k'oˆ leh awˬ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve te ve maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve G'uiˬsha ve chaw htaꞈ yehˬ miˉ tawꞈ, yehˬ miˉ tawꞈ awˬ ma k'o nyiˇ hkeh tawˆ la leh cheꞈ pehˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shu hpehꞈ ve awˬ hoꞈ ha k'oˆ leh, mehˆ hpfuhˇ kuiˉ tsuhꞈ awˬ shehˍ hpaˇ naˆ, naˍ k'aˍ peu naˍ hk'awˇ gawˇ hkoꞈ-e yehˬ miˉ tawꞈ hk'e le caꞈ mawꞈ hk'e le maˇ nyi sha maˇ daꞈ. Ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˇ hpehꞈ ve hpehꞈ ve, maˇ yawˇ maˇ yaˇ k'oˆ tuˬ maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ tehꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 16 leh 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ daꞈ ca taˆ leh loꞈ la htaˇ, yawˇ ve jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ ba leh, yaˇ miˇ ma pawehˇ te ve teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ pawehˇ g'aˇ hteꞈ te ve htaꞈ nyi leh, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ ve yaˇ miˇ Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma Miˇhkaˍlaˆ chi nyi po hto jawˇmawˇ te-a ve kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo veuꞈ k'aˇ k'ehˆ ba leh pawehˇ te ve, yawˇ hk'aw yawˇ jawˇmawˇ te kaꞈ maˇ dawˇ ve pehꞈ ve, yaˍ ve te k'oˆ tuˬ naˍ le nyi hpfuhˆ ve te ve, oˇ hk'e te ve pa taw, nyi ma hk'aw dawˇ ve tiˉ mehˆ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yaꞈ nyi, G'uiˬsha ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ lonˉ awˬ veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ ba leh, k'oˆ nyi te leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ pawehˇ te ve, ha lehˬ jaˇ laˇ, pyawˬ jaˇ laˇ, yaˍ jaˇ laˇ nawˬ, nyi hk'aˇ suh laˇ k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ ve hk'e te piˇ htaˇ, Daˍviˆ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, nawˬ hk'e te maˇ hpehꞈ, hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ. Daˍviˆ htaꞈ chi hk'e te dawˇ ve Miˇhkaˍlaˆ, yaˇ maˇ paw puiˉ-oˬ k'oˆ ve, chaw meh ma hpehꞈ la tcuh piˇ, G'uiˬsha yaˇ maˇ paw tcuh k'oˆ ve, htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, daꞈ ve te chehˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ nyi-a leh k'oˆ pehˇ ve yaw pehˇ ve, shaˍ tiꞈ teˇ law le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ca k'oˆ pehˇ ve k'o, nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve, hk'aˬ mvuh hk'aˬ na te maˇ hpehꞈ, hk'aˬ mvuh hk'aˬ na k'oˆ maˇ hpehꞈ, yaw maˇ hpehꞈ, naˍ taweh k'oˆ maˇ hpehꞈ, yaw maˇ hpehꞈ, venˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ tcuhˉ la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 1 te leh 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Suˇriˆ maꞈ poˍ hoˆ zuhˇ-a piˇ pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh, chaw a kaꞈ tiˇ caˇ caˍ caˍ gaˬ-e ve, oˇ ve htaˇ Eˇliˇshehˇ htaꞈ ca kuˬ-e tcuh leh, Eˇliˇshehˇ chi awˬ laˬ leh jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ dawˇ haˍ. Shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ, Saˍmaˍriˆ venˇ ve taˍ muiˬ hpeꞈ chi awˬ hk'oˆ lo choꞈ teˇ paˇ teˇ htehꞈ leh caˬ hk'a nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ, choꞈ teˇ paˇ k'o teˇ htehꞈ, caˬ hk'a nyiˇ paˇ k'o teˇ htehꞈ g'a hawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ geh laˬ ve a maꞈ teˇ g'aˇ chaw hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ g'a tuˬ le, G'uiˬsha yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ tcuh kaꞈ le, yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ ceuˬ cawˬ la k'oˆ kaꞈ hk'a te awˬ shiˍ awˬ nu teˇ pawˆ tiˉ geuꞈ hawˇ ve awˬ ca hpehꞈ g'a tuˬ le, hpehꞈ maˇ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve, Hpehꞈ la ve htaꞈ nawˬ mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ laˬ ve hk'e le te leh kaˇ tcuh leh le, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ ve yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve hkawˇ htaꞈ cuˇ leh kawˆ jaˇ leh teuˬ hpaw-e tcuh leh mawˇ baˬ ve chi hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ ca g'awˆ g'a leh k'awꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ ca k'awꞈ hto laˇ, Saˍmaˍriˆ venˇ yaˇ yehˬ miˉ taˍ meuˍ hpeꞈ hpaw piˇ-a htaˇ awˬ moˍ lonˉ teuˬ g'uiˇ k'ai leh, chaw maˇ jaˇ ve g'uiˇ toˆ leh caˇ tuˬ ca yuˬ caˇ ve pa taw, a maꞈ lonˉ chi htaꞈ kaꞈ htiꞈ pui ve tiˉ mehˆ chaw naˆ pehˍ ve. Chaw maˇ jaˇ laˇ k'o naˆ pehˍ ve chaw teˇ hk'awꞈ le cawˬ ve le. Ngaˬ hui hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ le teˇ hk'awꞈ le shawˍ tiꞈ a yeˇ ve a mvuhˇ miˬ ve mehˆ hkanˍ venˇ awˬ hk'aw lo le, chaw maˇ jaˇ ve pa taw kaꞈ naˆ pehˍ daꞈ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ loꞈ-e ve yoˬ le. Chaw teuˬ laˇ k'o naˆ pehˍ ve k'oˆ chi cawˬ la ve. Chi pa taw, G'uiˬsha te puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca hpehꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, a maꞈ lonˉ chi kaꞈ naˆ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ naˍ mvuhˇ naˍ taweh k'oˆ maˇ hpehꞈ, ca te maˇ g'a taˍ, G'uiˬsha kaꞈ te maˇ g'a taˍ k'oˆ ve chi hk'e ve ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a yaw tuˬ, hk'aˬ mvuhˇ hk'aˬ na maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a yaw tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ 12 maˬ ka naˉ te 16 maˬ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ lehˬ Kuˇshaˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve pa taw, Aˍronˍ leh Mehˇriˆaꞈ chi Moˉseˍ htaꞈ deˇ ve, Moˉseˍ geh ceh tiˉ G'uiˬsha chehˇ ve laˇ, Moˉseˍ geh ceh tiˉ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve laˇ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha maˇ chehˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ laˇ k'oˆ leh, chi hk'e te venˇbaˆ taˍ leh deˇ ve pa taw, Mehˇriˆaꞈ hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve suhˍ nyi hk'a gaˬ lehˬ chaw geh maˇ g'a chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ daꞈ la tcuh piˇ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan, venˇbaˆ taˍ maˇ hpehꞈ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma htaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ htaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ neˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ hui hk'aˬ mvuh hk'aˬ na te maˇ hpehꞈ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ hpehꞈ, maˇ yawˆ maˇ yan te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ nyiˇ ceuˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ vuiˬ piˇ leh yawˇ tcuh chehˇ ve chaw hpehꞈ ve, leuˉ leh G'uiˬsha tcuh ve G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha te puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ hk'aˬ mvuh hk'aˬ na te maˇ hpehꞈ. Chi pa taw hk'a mvuhˇ hk'a na te ve maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ yawˆ maˇ yan te ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo teˇ maˬ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Tawˇ yaw hkawˇ awˬ hk'aw lo, taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-a. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, yawˆ yan piˇ ve, na g'a piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, shawˍ piˇ ve, yeunˇ piˇ ve, haꞈ yuˬ piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ, miˬguiˬ cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ, mvuhˇ naw ma G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, miˬguiˬ G'uiˬsha hkui sheh teh kuiˬ, oˉ k'oˍ mvuh a cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ, oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh le le kaꞈ G'uiˬsha nyi leh haꞈ shaˉ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, hkanˍ ve kaꞈ taˇ te k'oˆ ve hk'e le, maˇ yawˆ maˇ yan ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ ve, hk'a mvuhˇ hk'a na kaꞈ a shu teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ te leh, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ piˇ ve, na g'a piˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ to htaꞈ ve hk'e nawˬ paˇ awˬ keu chehˇ chaw htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ ve hk'e le te haꞈ g'a ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw cawˬ la piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ te tuˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ k'oˆ maˇ yaw tuˬ, naˍ taweh maˇ te maˇ k'oˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, yawˆ yan daꞈ ve, yeunˇ daꞈ ve, shawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh daꞈ leh, teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ la tuˬ, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi suhˉ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a maˍ g'a sheˆ ve htaꞈ taˍ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, cuˇ yiˍ piˇ laˇ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'oˆ naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, shiˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ caˇ g'aꞈ caˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, naˬ gu chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw geh maˇ k'oˆ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw geh maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon hk'a te tuˬ dawˇ law taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve biˇ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shiˍ hpfuhˆ k'o nyi teˇ hpaˍ nawˬ geh lawˬ hkawˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve hk'e yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon hk'aw shiˉ hk'aw maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ beˬ ve lawˇ ve leh haiˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ leh, shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ leh, shiˉ nyi awˬ pon hk'aw hk'a dehꞈ jiˇ loꞈ e g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo maˇ yawˆ maˇ yan maˇ shawˍ maˇ caˆ hk'a mvuhˇ hk'a na te ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, a daꞈ pehnˇ daꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ g'a ve chaw moˍ chaw cuˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ beˬ ve hk'a suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh G'uiˬsha lo hk'a suh a shaꞈ teꞈ puiˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ g'a nuˇ nawˬ g'a uiˍ jaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve yaˇ, bon uiˍ ve Jawˇmawˇ geh k'ai tcuh laˇ. Nawˬ pa taw tcuh nawˬ dawˇ sheˍ, pa taw tcuh sheˍ. Bon uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi leh nawˬ pa lo ngaˬ htaꞈ to tcuh sheˍ. Nawˬ geh tiˉ Jawˇmawˇ-oˬ, to tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ taˍ ve Jawˇmawˇ hk'aw ngaˬ ponˬ hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ ve awˬ vuiˬ yuˬ baˬ, bon uiˍ Jawˇmawˇ awˬ vuiˬ yuˬ baˬ laˇ. Nawˬ pa taw tcuh leh nawˬ pa taw tcuh sheˍ. Bon uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi leh nawˬ pa lo ngaˬ htaꞈ to tcuh sheˍ. Nawˬ geh tiˉ Jawˇmawˇ-oˬ, to tcuh laˇ sheˍ. k'ai tuˬ laˇ. Nawˬ pa taw tcuh leuˬ nawˬ awˬ pa taw cawˬ sheˍ. Bon uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi leh nawˬ pa nawˬ shaˍ jaˇ taw tcuh sheˍ. Nawˬ geh tiˉ jawˇmawˇ oˇ